Gara-gara event ini gue bisa hands on beberapa keyboard goib dan jadi tahu ada mechanical keyboard 10 jutaan ke atas. Yang suka mechanical keyboard kalian wajib banget nanti datang ke event ini. Ini asli yang ikutan rame banget. Yang datang gak hanya dari Jakarta, ada juga dari Jogja, Makassar, Bandung, dan kota-kota lainnya. Biasanya di event ini kayak pameran gitu guys. Kita bisa lihat dan cobain ngetik keyboardnya dengan catatan kalian tanggung jawab dengan resikonya. Ih, ini asli deh, keren-keren banget keyboardnya. Dari alu case sampai akrilik ada semua. Keycapsnya keren-keren. Artisannya jangan ditanya. Asli modifannya keren-keren abis. Rata-rata harganya di 2-3 jutaan sih ya. Tapi bahkan tadi gue nemu yang sampai 10 juta. Biasanya beberapa keyboard juga ini dijual ya. Jadi kalian bisa nego sama pemiliknya kalau kalian minat. Banyak booth juga dari brand ternama seperti Rexus, Noir, Fantech, Pressplay, dan lain-lain. Udah pasti harganya juga diskon kalau kalian beli di sini. Gak sabar nunggu IMKG Meetup 2024. Yuk nabung dan cobain nanti kesini ya.